Mienh muoz-doic, yie nqaapv deix baav naaiv bun mbuo mangc oc. Naaiv ninh mbuo wuov mienh yiem naaiv Zong Guoqv orqc. Liuz ninh mbuo yietc zungv nqaapv fangx deix buatc ninh mbuo zorng duqv nzueic haic. Naaiv benx ช่างภาพ la'haaix ninh mbuo maaih camv ga'lorqc naaiv. Diuv soux mengh nzuqv zorng nzuqv haic, mborqv mbuo ih hnoi yaac sengx weic. Yiem hinc cong naaiv bungx hnyouv mbuo zuqc yaac gorqv sekv gorqv nyungc taaix nzueic aqv. Zieqv yietc daaih naaiv yie mbuo mangc biangh fai ziepc saaux zaah nzeiv mienh bungx cungx daaih nyei. Zaah nzeiv mienh se yietc guaav youc haih baaux youc haih tiux Iu-Mienh heuc zoux biangh fai ziepc saaux. Iu-Mienh kangx gorngv mbienc gorngv ziepc Iu waac Iu-Mienh. Zaah nzeiv mienh naaiv gorngv ziepc mienh waac yietc guaav. Yiem ndau ndau yie naaiv hnyangx ga'nyuoz naaiv ninh mbuo zoux cuotv la'hauv camv youc nongx youc nongx aqv. Gangh aengx dangh ndiev zengc ceu hauv, dongh tongx fuqv yuiv bengx siauv kaav. Zinh dangh mba'nie wangc siangx sin, caangv zuqc yauh guoqv gouv dangv tien. Saam gauh luv yueiv nangc tengx jing, guoqv zuqc nzengc mingh sin mienh sin. Muoz-doic aac, Yie mbuo naaiv yiem Taiv Guoqv daaih oc, Taiv Guoqv maaih laanh deic. Ih hitv naaiv mbuo mienh nyei Taiv Guoqv daaih, daaih ninh mbuo daaih naaiv wuov แสดง oc, daaih ninh mbuo cen nzung. Zuangx yietc zungv jienh yietc fingx mienh, mienh muoz hemx betv dauh dauh. Ih hnoi hnyangx-jeiv lorz mbuo zungv mbuo jiex laanh nyieqc daaih, mbuo zungv domh ziouv koi duqv wuic daaih bun mbuo jienh yietc fingx mienh daaih, duqv hungh dengx mbuo domh mienh Bienh Hungh buonc oc. Liuz daaih duqv yietc zungv daaih gapv hnyouv gapv doic daaih taux naaiv, mbuo duqv hungh dengx liuz mbuo domh mienh. Liuz dauh dauh mbuo nzuonx mingh dauh dauh yaac maaih fim maaih zopv. Dauh dauh maaih dorc jiem duqv hnangv jiem duqv jiem, hnangv nyaanh duqv nyaanh. Mba'jueiv dauh dauh ziangh horngh, cai-doix dauh dauh maaih doix ziangh horngh liuz, mbuo mingh ziepc bung baeqv louc, mingh maaih fim nzuonx, mingh maaih zopv nyei weic mbuo. Wuonx daaih yaac mv taux mbuo, baengc daaih yaac mv taux mbuo. Maanc diuc mbuo baengh orn, jiex liuz mbuo jienh yietc fingx mienh dauh dauh maaih ziou, dauh dauh maaih zouv, dauh dauh maaih mengh, dauh dauh maaih hoc, dauh dauh duqv baengh orn loh. Hoc zoux duqv zoux, hoc nzangc duqv nzangc, gorngv gorngv mbev hnangv jiem aqv duqv jiem aqv, hnangv nyaanh duqv nyaanh nyei, dunx yunh nyei zingv, yietc deix dunx yunh nyei taux dauh. Dorh diex nor, dorh diex weic, dorh diex weic yie naaic bun dienx nyei sin haih daaih nzoih baav gapv dienx nyei sin, gapv hnyouv gapv fiem maah, gapv mbaeqv gengh naaic dienx naaic gengh sin nzoih bun yie youz, bun yie oix dienx nyei sin yie naaic.